Estoy aquí en el castillo de Chapultepec. Es un museo también muy bonito. Hay mucha historia desde que llegaron los españoles hasta la independencia. Mucho arte, mucho color. La arquitectura también me encanta, muy bonita. Y de acá se puede ver toda la Ciudad de México, la parte del centro. Me encantan esas flores lilas, moradas que están ahí. This is the Chapultepec Castle. It's in the right middle of the city, close to Polanco. It's beautiful. This is the Chapultepec Forest. That would be the equivalent to Central Park in New York. It's a beautiful environment. The weather is amazing, it's spectacular. There's a lot of art and history in this museum. It's really beautiful. I highly encourage you guys to come here if you can. Esta es la parte de arriba del Castillo de Chapultepec. Tiene un jardín muy bonito y pintoresco. Vamos a ir caminando por aquí. La verdad que es muy bonito. Me encantan esas flores. Tienen unos colores tan brillantes. Bueno, estamos en primavera en el hemisferio norte. This is the top side of the Chapultepec Castle. It's a museum. It's beautiful. The garden is beautiful. I love the flowers. It has these bright colors. They're so beautiful. And red, yellow. It's springtime in the northern hemisphere. And I like this place because from here you can see basically the entire city of Mexico. I'm not from the city, so I don't know exactly what the streets are. I cannot tell you, but I see some monuments right there on the far away. No vivo aquí en México, así que en realidad no sé cuáles son las calles de las ciudades, solamente estoy admirando y apreciando la belleza. Pero en sí, no sé ni dónde estoy parado. Bueno, esta torre está fabulosa y arriba está la bandera mexicana. This is the Mexican flag, and this tower looks very beautiful.
estamos muy ocupados con el avión y el tráfico y todo, pero ya no viene de Castillo. Ya estamos haciendo sombrita, pues porque La verdad que salí enamorado del Castillo de Chapultepec y la vista del bosque de Chapultepec es fascinante, fascinante. Muy, muy bonita. Mucho que ver, mucho arte, mucha escultura, mucha historia, los jardines preciosos y la vista de la Ciudad de México increíble. Realmente recomiendo a cualquier persona que esté en la Ciudad de México venir al Castillo de Chapultepec y al bosque de Chapultepec. Muy linda experiencia. I highly encourage to everyone that is in Mexico City to stop by at the Chapultepec Castle and the forest. It's beautiful, a lot of art, sculpture, history, and the view is just amazing. You can see the entire city of Mexico. The gardens are beautiful, the flowers are beautiful. What can I tell? See you around. Bueno, este es el lago, la laguna de Chapultepec, donde viene mucha gente a pasear en lanchita o en estos carritos acuáticos. Muy tranquila, muy bonita, es bastante grande también. Está prácticamente en el medio del bosque de Chapultepec. And this is the Chapultepec Lake. It's really nice, beautiful, refreshing. It is right in the middle of the Chapultepec forest, and lots of folks come here and do a boat ride or just enjoy the trees shading that these beautiful forests have to offer. And yeah, and today is Friday, so there are not many people around here, but my friend just told me that on Saturdays, Sundays, this is like very crowded. So you can see a lot of folks coming here enjoying the weekend. But today is Friday and many people are probably at work, so not many people around here, which is good for me.